toe tasi lava ia se tasi foi o matou polokalame, ia ua faapolokalameina e fesoasoani mo nai o tatou tagata e faaigoa o le enrolment evening. Ae e le i confirm la ia le, le, ia le taimi ma le aso, ona o la e i ai nai suiga i totonu o le Universite. Ia, ae a oo le taimi na ua, ua faamautu mai, ia, ona logo mai lea o lau susuga Tufue, ia, aua foi le silafia o le tatou atunuu. Ae mo le taimi nei, ia, o le, o le tele lava o matou galuega i le taimi nei o le one to one appointments e fesoasoani ai i nai o tatou tagata. O le tele o fesili Tufue i le taimi nei, o mea tau vasega, mataupu, o mea tau sikolasipi, ia, ma aemaise foi nofoaga e nonofo ai ia, ia, ia fanau, ia, o lo o, o lo, o la faatoa uma o latou vasega lona lua, ia po o le high school, ia, e, e, o lo o malaga mai fafo atu o Wellington. O le tele na o le, o le vaega lea e pisi ai matou. Ia, ae o le manaia lava Tufue, ia, o se fesoasoani foi mo le tatou atunuu, afai e, e manaomia, ia, logo mai, tatou talanoa, ia, e faapolokalame foi, ia, pe faatulaga foi se taimi ta, tatou te talanoa ai, ia, e fesoasoani ai, ia, aua foi le, le agai atu i le 2026, ia, aemaise foi, ia, talitonu ua lata mai foi se taimi, ia, e faailoa atu ai, ia, le lisi, ia, o nai o tatou tagata foi ua faaeaina, ia, e faauu ia, ia Tesema, ia, ua lata mai. Ioe, ia, Faaaliga o le avea lau numera mo le atunuu. E fai na e na ona ou faailoa, o a ou taimi avanoa e fua ai le valaau atu o le atunuu. Lua, o le a le umi e mafai ona e talanoa ai i le tagata e toatasi? E fuafua lava Tufue, o, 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 o le appointment ua uma ona faataatia i totonu o le system o le Universite, e afa itula ia le, le phone call ia po o le, le talanoaga i luga o le telefoni. Ae afai e te finagalo e ta te faafesagai, ia, e mafai lava ona agai atu i le itula. Ia, ona afai e le lava foi lena taimi, ia, e mafai lava ona ta talanoa e faatulaga se isi taimi, ia, e faaauau ai le tatou talanoaga. Ae afai lava e le o pisi i matou, ia, ae ua leai foi se isi e sosoo ma le, ma le appointment, ia, po o le, po o le booking foi ua uma ona faataatia, ia, e mafai lava ona faaauau le ta talanoaga. Ia, e mafai foi ona fai le, le tagata le sosoo, ia, e faamalie atu, o le faaauau lava le ma talanoaga, ia, ma le se tasi foi, ia, e tuai laitiiti atu lava, e leai se mea e afaina ai. Ae e pei o le, o le manaia lava o le, o le faailoa mai, ia, e, e mafai foi ona ta talanoa, ia, ma faatulaga, ia, ma faataatia se taimi, ia, e, e, e talanoa ai. Malo. Ia, mai lau numela mo le atunuu e fia valaau atu, ia ma se vaega o totoe, ia ona tatou talanoa foi lea, ae le i oo atu na lau le lisi o le au faaoo ia Tesema, pe a aulia. Ia, o le numera mo le silafia o le tatou atunuu, o le 022 306 7075, o le 022 306 7075. Ia, o le numera lena e faafesootai mai ai. Ia, o le mea masani lava mo le tatou atunuu, ia, afai e te vili mai, ia, ae ua le mafai ona tali atu le telefoni, ia, ona tuu lea o se message, ia, e uma ou toe vili atu, faafesootai atu, ia, ta talanoa, ia, aemaise foi, ia, ia, a, afai o i ai ia alo ma fanau, ia, o lo o i ai i ou talane, tatou talanoa faatasi, manaia, ia, afai foi e te susu mai i le Universite, tatou talanoa, manaia lava le agai mai, ia, aemaise foi, ia, ia nai alo ma nai fanau e fesoasoani ai, ia, aua foi le latou taumafaiga i le tausaga fou. Ia, ae mo le taimi nei, faafetai lava Tufue, faafetai i le tatou atunuu, tapuaiga foi o matou galuega i totonu o le Universite, talitonu ua lata mai foi se taimi, ia tatou fiafia faatasi. Afai ua i ai se gagana, ia, o se leo foi ua le tautamalii i le faafofoga, ia, faamolemole faamagalo, ia, ae tatou agai atu i lenei aso, ia, ma fuafuaga, manuia tele fuafuaga o lenei aso. Soifua. Soifua. Ua pafu. E mafuta atu i ualesi faasalalau a Samoa. Sauia se i oʻu pesepese a e sausaunoa. E a ou ai ai uli lau siga Samoa. Afiafiaga mai tama o le vai aisa ina ua 9 minute o tea nei le itula e 3. Ia, manatu e toatele ia le tatou atunuu le uma lava galuega. Ua agai atu nisi aoga e piki nai fanau, ia o le taimi pisi lava lenei o le auala, ia i so o se auala i totonu o Wellington, ia o Niu Sila ona o lea ua manava faatasi ma tuua aoga a nai fanau i lenei aso. Faamalo i nai tamaiti, malo le onosai i galue, i aoga, aemaise o suega sa feagai ma outou, aemaise foi ia o le au galulue i latou na galulue mai analeila lea ua manava galuega, ia manatu ua na ua agai le toatele i aiga, ia momoli atu le faamalo mai le tatou auaunaga nei le tautua a le sifoga le laumua ia te outou uma lava sa galulue mai le taeao analeila, ia o lea ua manava galuega. Ia na o le ta tuualalo pea ma le faamanatu, ia tautuana pea lou saogalemu a o e agai atu ai i aiga i lou maea ai galuega o lenei aso, aemaise foi le taimi o lea ua piki nai fanau mo i latou o lo o ui atu i magaala po o luma o aoga, ia na ua silafia lelei ia kolosi na e masani ona kolosi ai nai fanau, ia tautuana ia tu lelei le taavale ma ia lavapapale pea tatou pe a faapea o lena e kiu ia taavale i le kolosi o nai fanau ia i le tuua ai o aoga. Malo le faamalolosi nai tamaiti ma nai fanau, e le gata i suega sa feagai ai i lenei vaiaso aemaise o aoga. O luga o tatou upega tafailagi, toe faafeiloai ma toe faatalofa atu i lenei taimi, malo lava le maimoa mai ia i luga o le tatou Facebook, aemaise i latou o lo o talatalanoa mai ma evaeva mai i lenei taimi o le aoauli, ia pei ona i ai le susuga ia Papalii Sina, malo faafetai. Ia ma luga o le tatou YouTube lena o lo o maimoa mai ai le toatele, ia i so o se tafa o lenei lalolagi, ia faafetai tele lava le maimoa mai. Ia o le tautua lenei a le sifoga o le laumua i Wellington, e maea le tatou auaunaga i lenei aso ma le tautua i le itula e 5 i le afiafi, afiafi nei. Ia, o le toe kuata i le 4 ona tuuina atu lea o tala fou ma tala mai Samoa, ia, o lo o magalulue atu ma le atu Fue Fiso, ia, i le taimi foi o le polokalame o le apu foi faatini i le itula e 4 seia paia le itula e 5 i le afiafi nei. E manatu, ia, ua maea galuega a le toatele, ia, e pei lava ona faailoa atu, ia, manatu sa sologo manuia ma manuia galuega sa feagai ai totonu o fale faigaluega, ia so o se galuega sa e feagai ai i lenei aso, ia i ai lava lo matou manatu ma le talitonuga sa sologa manuia galuega, ia sa talanoa fiafia lau aufaigaluega, sa aai fiafia i le taimi o le lunch, ia sa pepese fiafia i taimi e pepese ai foi, ia sa fesoasoani foi le isi i le isi. Ia o le taua lena o le galulue faatasi, ia aua e manuia ai le faaiuga o galuega i lea aso ma lea aso. Ia a o ai foi se isi sa faanoanoa lenei aso, ia o le faamanatu lava ia ma le tatou taulogologo, ia aua ne i avea na vaega sa afaina ai lau galuega i lenei aso, ia e fai ma vaega e te taofi mamao ai lou loto, ia ma e alu le fiafia ai lava i le galu i le aiga, ia e manaia le tuu i o i autafa o le mea lea sa e galue ai i lenei aso, ia ae alu fiafia i lou aiga, ia la e faatali mai ia le fanau e piki latou i le aoga, ia ona outou ai lea e fai faatau ma o atu ai lava le aiga, ia vaai la le manaia. Ia faatalofa i le uso ia Alan Solomona, talofa Alan, ia manuia foi lenei aso, faafetai lava ia e mafuta mai, malo foi le onosai, ia i fuafuaga, ia aemaise o tulaga pei ona i ai le aiga. Ia, o le tatou o i faafiafiaga musika, aemaise foi nisi o faamanatu o taua mo lenei aso. O lea ua pei ona faafofoga foi i le polokalame lea na toe talanoa atu ai Tufue ma le Susuga ia Faaaliga Leota mai le University o Victoria, o le taua o le vaega lea, o le vave ona lesitala fanau i le University ia mo le tausaga fou. Ia, na ona uma ana lesitala ia na e pei ona taua e Faaaliga, ia ona e tafao fiafia ai lava lea i le Kerisimasi ma le tausaga fou, a la ua uma ona lesitala lou suafa ia i tulaga e pei ona i ai mataupu, ia ma vasega e pei ona tapena i ai le tausaga fou. Ia, i te i ua tuai ona lesitala, ia ona e toe nanati atu lea i le taimi mulimuli, ia ua uma ua tutumu avanoa. O le taua lena o le vave ona lesitala fanau aua le Universite i le tausaga fou, ina ia vave ona maua ai lau avanoa, ia, ona e le toe popole loa lea. A, manaia lava le faamanatu lena, taua le vave ona resitala o fanau i le Iunivesite, ia i mataupu foi e suesueina mo le tausaga fou, ia aemaise vasega i te ua, ua toe, ua toe nanati atu i le taimi mulimuli, ia ua leai se avanoa ua tutumu avanoa. Taua lena o le vave ona resitala, ia ona tafaofao lava laia i le taimi o le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia na ua uma ona resitala lou suafa. 14 minute e tea nei le itula e 3, manuia le agai atu i aiga lenei taimi o le afiafi, ia ma mafuta mai pea, ki mai pea lau leitio le 106.1 Faamo, faapea mai moaga i luga o tatou upega tafailagi manatua, ia faasoa atu le tatou Facebook, ia subscribe le YouTube lena le siufofoga o le laumua, tatou mafuta ai i lana tautua, ia i lea aso ma le aso o lana auaunaga. Ae mauluulu. Au. aoga pei o mama. Kapenga mai o lou olaga ia i ila. Amene seki man sasa ia ila. Pei o fakuaga si o koe ila pe a le pisa. Oki falogo leangi o kaliga. E ulufale atu ai sole se upu lelei pe a fai sou aiga. Tulaga mo le tupulaga, matana o le punia lava. Faamatala lou agaga ina ia e malamalama. Tulaga mo le tupulaga, matana o le punia lava. Faamatala lou agaga ina ia e malamalama. Le puni lavaa ma le fautuaga mo tupulaga. Ia tupulaga, ia o lou faalogologo mai lenei taimi, ia ua tuua ai outou aoga ma tupulaga foi ia lea e faigaluega, ia e taua, taua ia mo pese, ia e momoli mai ai feau taua mo tatou aua le agai i luma. Ioe, ia o le tulaga lena. Ae toe sosoo atu le vaega lea pei ona talanoa atu le polokalame i le Iunivesite, ia o le taua o le vave ona e lesitala, e vave ai foi ona imeli mai le Iunivesite e filifili au mataupu ia o le a e suesueina ia i le tausaga fou. Ia ina i te i ua, ua, ua tuai le vaega lena, ia ae o le tulaga taua lena, o le taimi lava e moe Iunivesite lau, ia lau lesitala, ia ona imeli mai loa lea, ia e filifili atu au mataupu. Manaia le faatea le taimi lenei, ia manu lea e le i oo i le taimi e vevesi ai foi ia tafaoga o le Kerisimasi ma aso fiafia o le tausaga fou, ae lelei lava le faatea muamua vaega lena, ia ona e tafao ai lava laia, ia a la ua uma ona e lesitala ma uma foi ona filifili au mataupu ia mo le tausaga fou. Na ona i faamanatu mo lenei taimi o le aoauli, ia ona o lea ua tatou i ai i le faaiuga o lenei vaiaso, le Aso Faraile, ia ae taua le faamanatu ia ma le tulaga e pei ona i ai le polokalame ia o le University of Victoria. Ua 27 minute e tea nei le itula e 3 o le siufofoga lenei o Laumue Wellington. Ia manuia faigamalaga o lenei afiafi, fea lava o le a e malaga i ai, ia faamanuia atu le tatou polokalame ma le tautua a le siufofoga laumua ia i outou faigamalaga. Ia o i latou o lo o i luga o le uafu i Mulifanua lea la a tapena aua le faigamalaga ia mo le motu tele i Salafai i le itula e 4. A faapea o lena e te maimoa mai ma e matamata mai i le Facebook ma le YouTube, ia faatalofa ia, manuia, manuia lava faigamalaga ia o le a feagai ma outou le agai atu i le motu tele i Salafai. Ia vaai la le manaia. Ia, o le au ave pasi foi na ua natinati atu e momoli atu pasese i o i Mulifanua. Ia, faatalofa atu i lenei taimi o le aoauli po o le afiafi, ia, ia i tatou i Niu Sila nei ma Samoa. Ia, aua le soona omia lou vae, ia, ae tautuana le saogalemu o pasese, ia, ina i te, na e le i taitai, na e le i taitai le taimi e alu ai le vaa faatoa alu le 4, ia, a tatou le au ave pasi po o le au ave taxi na e natinati atu i le malae i Mulifanua, ia po o le malae vaalele foi, ia, e faaee ia pasese, ia o le a toe malaga mai Niu Sila, ia ma isi atunuu na la malaga i ai i le vaalele lenei afiafi. Ia e mo i latou ia le a sauni malaga i Savaii, i le motu tele i Salafai, i le tea o le 4, a po o le tatonu o le 4, ia, faafetai tele lava. Lea ou te iloa lelei atu lava i latou ia e maimoa mai mai luga o le uafu. Ia e faatalofa atu ia te outou. 28 minute tea nei le itula e 3 le siufofoga lenei o Laumue Wellington o faafiafiaga Sui Fifiloi, ia aua le faafofoga mai le tatou atunuu. Ia manuia foi ia fuafuaga o le afiafi, ia tapenaga foi ia le aukuka, ia faafeiloai lelei le aufaigaluega ma lau mata fiafia, ia ma selu lelei lou ulu, fai lelei lau poni, fai lelei lau faapatu, ia e faatali lelei ai ia le aufaigaluega na e toeitiiti taunuu atu, ia ma tamaiti aoga. Manaia, ia tonu na ua vela le kuka, ia ma taga, ma fai ma vaai ia le le uaea tautau lavalava la e liuliu le taga lavalava, e le faatonu atu ai. Ia, ae malo lava, faafetai tele lava le mafuta mai le tautua lenei a le sifoga o le Laumua Wellington. 29 minute tea nei le itula e 3. tagata le alofa, ua tuuna o ita. Afai e te alofa, tia ea ia te au. Tali mai pea, o ta ita wa tafea. Maligi lai matae, tapia te patasi, i au foliga matalasi. Afai e te alofa, tia ea ia te au. Tali mai pea, o ta ita wa tafea. Maligi, maligi lai matae, tafia te patasi, i au foliga matalasi. Tafia te patasi, i au foliga matalasi. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Sikia oe. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Sikia oe. O ita nei ua mimita. Fai foi o uiga. I le manaia o nai au fika. Ua oso ai lo'u niniva. Fia sogi ou fofoga. O na o omo'omo'oga. Fia tipa i lou lalelei. Talofa ia ita nei. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Sikia oe. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Sikia oe. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Sikia oe. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Sikia oe. E sikia oe i lo'u fa'amoemoe, saka ia malu ma le ka'amamoe, o kasi moemoe o i lo'u lokoe, atoa uma ai ma le lafu mamoe. E a e meme'i e ka sele e ka se'i fa'afua se'i fo'i o ka fa'ame'eme'i, sekia oe le ka'agulu o le moe, sa'iga i se'ia valu sau toe. E teine wa e lalelei siki mai e ia i tenei. E teine wa e lalelei siki mai e ia i tenei. E Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Shake it out, oi. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Shake it out, oi. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Shake it out, oi. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Shoop, shoop, shabada baby. Shake it out, oi. Ioe, ia e seki iā oe. Malo le faamalolosi i galuega, aemaise o aoga a nai fanau o lo o mafuta mai foi, faalogologo mai, maimoa mai i luga o le TV, ia po o le Facebook, o le YouTube. Ia, na, e seai lava ma se isi o tatou, e seki uma lava tatou. Ioe. Ae pito sili lava ona seki le au kuka aua la ua pao mai tua o le kuka, ia aua kuka o le afiafi. A, o le a se kuka e aoga mo Aso Faraile? Aso Faraile uma, o le a se kuka ta, foi lele e tau ona tapena aua ia le aiga le afiafi o le Aso Faraile? Ia te au lava ia le ituaiga kuka i taimi faapenei, o le saka faapala o le fasi mamoe, lau mamoe foi lele, a, ia tuu i ai ma le aniani, ia ua uma. Saka la i le vai, ae faapala la, tau faamalu foi lele le fasi mamoe, ia foe loa ma nai fai po o nai talo foi e, e aua le faalifua, aua le faalifua, ioe. Ae manao ae tau ai ai ia ni vaega foi lele faasupu ai le fasi mamoe, manaia tele foi lena kuka o le afiafi. Ae tuu i la ma le fiu, a, tama la na e pei ona faamanogiina ia totonu o le supu, o le suavai. Ia, ona uma lava, pe lua, ia e fua lava le tele o le, o le, o, mamo, o lau mamoe i le toatele o nai tamaiti. Ioe. Ia faapea na le toalua tamaiti, ua lava au, ua lava i le tasi pe lua ia lau mamoe. Saka la i le vai, ma le aniani, ma le fiu, ia ua uma upu. Ae pule a oe, pule a oe pe tau ai i ai ni tamato, ia ma ni kapisi, ae aua ne i misi le, le fiu. Aua ne i misi le fiu pe a faapea e fai le supo. Ioe. Aua e aoga foi le fiu i le soifua maloloina o le tagata. Vaai la i le manaia. A, e leai e le taaloalo foi lava se isi i tatou po. E tele foi le aoga o le fiu i le taumafata, i le, i le kuka. Ioe. O au so o sau kuka e fai e le misi le fiu. Ia o lena. Ioe, e oo i le sapasui e mua, o, o, o le mea la ua i ai lau kuka e le tele ai se pito. Ia, na ona faamanatu atu pea vaega faapena, o le a se kuka e fai, o le supo, ia, aua ne i, aua ne i misi le fiu. Ioe. Ia, a o lau kuka na o le afiafi. Matua saka faapala lelei tulou le afiafi, ia, lau mamoe. Ia, alu ai ma le aniani, alu ai ma le fiu. Ia, o lau kuka lena, e le, ae pule a oe pe ave ai ni, ni foi lele ni, ni fualaau aina. A, e pei ona i ai le tamato, ia ma vaega uma faapena. Ia, ae manaia ai. Fa, aua leaga o le Aso Faraile lava ia e tatau ona lelei le taumafataga a le aiga, lelei le kuka aua o lea ua malolo mai galuega o le vaiaso. Ia, ia lelei la le taumafataga. Ia na e silafia e oe le tagata na e kuka, i tua o le kuka, ia ituaiga kuka i aso faapenei o le afiafi. Toe 20 minute ona ta lea o le itula e 4, maea loa le tatou pese lea. Ia, o le pese lenei, ou te aualofa atu ai mo le au kuka. Look at us. For all you see together. Look at us. For all that we've been through. Look at us. Still leaning on each other. If you wanna see how true love should be, then just look at us. Look at you. Look at you. Still pretty as a picture. Look at us. Still crazy over you. Look at us. Still believe. with thee forever. If you wanna see how true love should be, then just look at us. Le one one o le tafa te purisa isanga e whamalo le langa aliu i punga o la au sasala i le manava o le ele ele e tali o loi mata e whapena le loto o rausia ele alofa. Se fumae o le a ausu mai i tapaila agi. O te whaatupupula ia oe o lau arasi. E sei oe i lau alofa mafana i le la sulugia. Ai te oi lau tumau o lau tautoga mausia. E toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mo lenei aoauli. E le o toe tau faailo le taugatā o le soifuaga ua i ai nei. Ua tele ina le gafatia e matua ona totogi ni tausitama e vaaia whānau i taimi faigaluega ma taimi o tuuaga. E mataina le tula'i mai a matua o matua po o grandparents e fesoasoani malosi e vaaia whānau a a latou whānau pe a moomia le fesoasoani, aemaise i vaitau o malōloga a whānau aoga ma isi aso e mamae ai le whānau ae faigaluega matua. E ui e le o i ai i faamaumauga a Niu Sila se fuainumera o matua matutua e vaaia a latou grandchildren o se matafaioi o aso uma, ae na faamauina i suesuega o le 41% o matua matutua i lalo o le 55 tausaga latou te vaaia whānau a a latou whānau ma le loto malie ma le fiafia i ai e aveese mai ai le popole i le tau totogi o se tausitama pe ave foi i le daycare. Ua faamauina ua umi ona soifua mai matua matutua i nei aso pe a faatusa i aso anamua. Na faailoa e se tinā matua 70 tausaga le matua e faapea e 30 itulā na te vaaia ai lana whānau laiti e i le va o le 3 ma le 7 tausaga. O le whānau a lana tamateine e leai se toalua ae faigaluega. O le tinā matua e fesoasoani malosi e nofo i tamaiti ona o le taugatā o pili i aoga amata ma le daycare e le gafatia e lana tamateine. O isi grandparents e faigaluega ae e fetuutuunai pea taimi ina ia mafai ona fesoasoani i le vaaiga o a latou whānau laiti. O loo i ai masaloga na fasioti e Dean Field lana whānau to'otolu i le aso Toonai, masalomia na ia susunuina le fale ina ua uma ona faia lea gaioiga ma pule ai le ola se'i tulou. Na lipotia e le staff i le aso e faapea, na i ai le ulugalii a Dean Field ma Chelsea i le faagasologa o pepa o le a tetea, ae sa nonofo faatasi lava i le fale e tasi. O loo fesiligia e leoleo ma faia suesuega pe na i ai ni faailo na atagia mai ai ni gaioiga a Dean i ni nai aso ae le i tupu le faalavelave. Ua mafai ona faalauiloa le igoa o le fomai nifo Aukilani, Dr Jacob Goldenberg, lea na ia faia ni togafitiga o nifo o tagata, ae o loo taofia le laisene faafoma'i. E 21 moliaga ua molia ai Goldenberg ma lana kamupani le Total Health Dentistry i Ponsonby. ona ua soli le Tulafono o le Health Practitioners Competence and Assurance Act 2003 faapea ma le Tulafono mo Fefaatauaiga Talafeagai, le Fair Trading Act 1986. Na molia e le Matagaluega o Soifua Maloloina le fomai nifo ma lana kamupani i le fai o togafitiga o nifo tagata e aunoa ma le i ai o se laisene. O Aperila 2024 na faaleaogaina ai le laisene faafomai nifo a le kamupani. O Ianuari e toe tulai ai Goldenberg i luma le faamasinoga. E $39,000 ua faasala ai le kamupani a le Foodstuffs i le motu i Saute ona o le toe faatau atu o Hamas ua leva ona faatonuina e tapu lona faatauina i le 2023 ona o lo o i ai i totonu le Salmonella. Na valaau le mataupu a le Foodstuffs i luma le Faamasinoga Faaitumalo a Kalaiesitete i le aso ananafi ma faasala ai i le $39,000 ona o le solia o Tulafono tau i fefaatauaiga. E 24.5% le numera o tamaitai i Niu Sila ma Ausetalia e sauaina e a latou paaga, pei ona faaalia i suesuega fou a le WHO. O lo o manino le lē faaleleia o ia fuainumera talu mai le lua tausaga talu ai. O lo o ioeina e le Palemia o Niu Sila Christopher Luxon iuga o ia suesuega ma faapea mai, o le mafuaaga tonu lea o lo o faaauau ai pea polokalame e pei o le Te Aorerekura o se polokalame 25 tausaga o faagasolo e taumafai ai e aveese ma taofia ai le sauaga o tinā ma tamaitai. Ua i ai le fuafuaga e siitia ai tau o le talosagaina o le sitiseni Niu Sila, ma e amata atu i le aso ua faaopoopo le 19% pei ona faailoa e le Matagaluega o Mataupu o le Lotoifale. Mai le aso 12 o Novema, o le a siitia i le $560 mai le $470.20 sene o lo o i ai mo le tagata matua. O le tau mo tamaiti i lalo o le 16 tausaga o le a siitia i le $280 mai le $235.10 sene o lo o i ai nei. Na faaalia e le Matagaluega o Mataupu o le Lotoifale, o lo o mafai ona maua le lisi atoa o ia fesuiaiga i le upega tafailagi a le Malo o Niu Sila. E silia ma le 67,000 apa po o tamai paelo o oneone lanu eseese e fai ai taaloga a tamaiti e maua ai le asbestos sa maua na faatauina atu e le Kmart. E tele tausaga o faatau atu e le Kmart ia oneone, ma isi na faatauina mai lava i le 2015, pei ona lipotia i upega tafailagi a le Product Safety website. Ua faatoese le Kmart ona o le faaletonu i le auaunaga. Ua i ai le faatonuga e toe faafo'i ai ni oneone lanu o le Rainbow Sand mai le Educational Colours ma le Creatistics ona o le tremolite, o se asbestos o lo o maua i ia oneone ina ua faia i ai se suesuega. Na taua e le Matagaluega o Aoga, e 24 aoga ma aoaoga amata ua tapunia ina ua maua ai le asbestos i oneone, ma ua faafesootai foi aoga e 400 faatasi ai ma aoaoga amata e 150 e uiga i lea faafitauli. E ogaoga faafitauli e oo i le soifua maloloina o le tagata e pei o le kanesa o le māmā pe a saofia i le ea ma manavaina e le tagata. E silia i le tasi mai le fā pepa talavai e tusi mai e fomai na maua ai se faaletonu ma mafua ai ona faatupu ma'i ma aafia ai tagata e inuina fualaau. E 68 fale talavai i Manawatū ma Bay of Plenty na aofia i totonu o le suesuega a le okika e suesue ai le faaaogaina o se meafaigaluega po o se polokalame fou. O nisi o faafitauli i le lē sa'o o pepa talavai lea na maliu ai se pepe 2 masina i le amataga o le tausaga nei i Manawatū. O se fagufagu lea mo tagata faigaluega i fale talavai ina ia toe siaki lelei le malolosi o vailaau ma fualaau o lo o tusi mai e fomai. I totonu o le vaiaso e tasi, na maua ai pepa talavai e 1257 e lē sa'o le malolosi o fualaau na tusi atu e GPs. O le tele o ia faafitauli e aofia ai le lē sa'o o le fua faatatau o fualaau ma vailaau, lē talafeagai le fualaau ua faatonu e inu, ma nisi fualaau e lē saogalemu ona taumafa faatasi, ma isi faaletonu e matuā afaina ai lava le tagata pe a lē lelei le toe iloiloina e fale talavai. O le tele o isi mataupu e tuuaia ai fale talavai, aemaise pe a tutupu mai ni faalavelave i le sesē o le malolosi o fualaau na tusi mai e fomai. Ua valaau le FENZ i tagata faigaluega ina ia taofia se tetee o lo o fuafua mo le aso. O lo o fuafua le au tinei mu e savavali ese ma galuega mo le tasi le itulā i le aoauli, a o faaauau ai pea ona faia finauga ma le pulega e uiga i o latou totogi. O pitonuu o lo o aofia i le tetee e i ai Aukilani, Hamiltone, Palmerstone, Wellingtone, Kalaesetete, Timaru, Dunedin ma Invercargill. O le aso Lua o le vaiaso fou ua fuafua e faatalanoa ai e le ERA la latou mataupu. E 5.1% le siitaga o totogi i totonu o le tolu tausaga na ofo mai e le FENZ pei ona lipotia. E lata i le $5 miliona pau taavale ua mafai ona recycle mo le tausaga muamua o le polokalame o le Tyre Wise Scheme. Ua lata i le tausaga talu ona amatalia lea polokalame, ma ua faaitiitia ai le numera o pau taavale e lafo ae i tafatafa o le auala. E pēā ma le 20,000 tone le mamafa o pau taavale e ave i fafo atu o Niu Sila. O lo o faamoemoe le Tyre Wise ia siitia le numera o pau taavale e recycle, ma fau mai ai nisi oloa ma faatumauina ai lona faaaogaina i totonu o Niu Sila. I taaloga, o le 10 minute e tea ai le 4 i le vaveao o le Aso Sa nei le taaloga i le va o le Olopeleki ma Uelese e faia lea i Cardiff. E 13 fesuiaiga ua faia e le faiaoga Scott Robertson i lana au mo le taaloga mulimuli a le Olopeleki i lenei tausaga. O le au pei ona faalauiloa mai ua i ai Tamaiti Williams, Samisoni Taukeiaho, Basilio Tosi, Scott Barrett o le kapeteni, Fabian Holland, Simon Parker, Du Plessis Kirifi, Wallace Sititi, Cortez Ratima, Damian McKenzie, Caleb Clark, Anton Linnett-Brown, Rieko Ioane, Will Jordan ma Ruben Love. O le au faaleoleo ua i ai George Bell, Fletcher Newell, George Bauer, Josh Lord, Christian Leo Willie, Finlay Christie, Leicester Faigaanuku ma Seviu Rees. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. Toe faamalo atu si o tatou atunuu i le isi foi lenei faaopoopoga i ni tala i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa mo le faaiuga o lenei vaiaso. Ua tali mai le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi, e faamanino atu ai i faalapotopotoga o le au tusitala i le Pasefika e pei o le PINA, FMA, Asosi a le au tusitala a Fiti faapea foi ma le SANBOD. E talosagaina ai le Taitai o le atunuu ina ia toe liuliu se tofa ma toe tatala le tapu i le nusipepa le Observer lea ua tapu mai e soo sana faatalanoaga atoa ai ma le faatalanoaina o ana Minisita. Peitai na faamanino e le Afioga i le Palemia i lea pepa o faamatalaga, o le tapu na tuuina atu le nusipepa, o lana faaiuga sa faamanino lava faamatalaga ina ia fua se tapu ae le popea se nuu. Peitai e le o taofia le saolotoga o le au tusitala i Samoa, ma e le lavea fua foi ma aveave le fua i se faamatalaga ma se faaiuga. Ae o le auga o le tapu le tumau na tuuina atu i le nusipepa, ina ia silasila i le tulaga o le ripotiina ma le sao ma le tonu o faamatalaga o se mea na tupu. Na faailoa foi e Laauli i lana pepa o faamatalaga, na faavae foi lana faaiuga i luga o nisi o vaega e pei o le faasalalauina pe tusia e le nusipepa o se faamatalaga sa faataunuuina se fonotaga e nisi o faauluuluga lana Matagaluega ae le moni. Atoa ai ma le sosofa atu o lona fanua e tapa se faatalanoaga ae e le o se taimi faigaluega faale-Malo. Atoa ai ma le saolotoga o si ona lava aiga faatoa feiloai ina ua faatoa taliu mai. Ia tatou tala fou o lenei vaiaso na tuuina atu ai le maea tuuina atu o le tusi a le Asosi a le Au Tusitala a Samoa i le Afioga i le Taitai o le atunuu, e tapa ai sona finagalo i se avanoa e toe tatala atu i le nusipepa o le Observer. E tele lava se galuega e tatau ona toe faia e faaleleia ai le maota gasegase autū tele i Tuasivi i le motu tele i Salafai. I le toe taliu mai o le asiasiga a le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, Vaaoao Alofipo Salumalo, na malaga taamilo i le motu tele i Salafai ma faauluuluga o le Matagaluega e silasila totoa i vaega o lo o moomia ai le fesoasoani. Peitai, na faailoa e Vaaoao i le polokalame a le Savali o Oe ma Lou Malo, e tatau ona i ai se suiga e faalautele ai le falemai tele i Tuasivi, ona e le gafatia le falemai o lo o i ai i le taimi lenei i le tele o gasegase e tali atu ai foi i manaoga o le atunuu pe a autovaa atu e saili togafiti. E moomia ona toe fau se isi falemai. Ia e sao lava le tagitagi mai a nai taitai, ia ma nai o tatou tagata foi i totonu o le motu i Savaii. Matua moomia lava se falemai fou. Ia, ma i le matou vaai ua matua faatumulia uma lava moega la e tatau ona i ai. Matou omai foi i le fale maliu tulou, ua tumu foi le fale maliu. Lona uiga e tumu le faleola, tumu le faleoti. Ia, o le mea la lena i le matou maitau i ai, ua tatau ona toe fai se isi falemai fou i Salafai. E oo foi falemai faaitumalo ua manino i le asiasiga le pei ona taua e le Afioga i le Minisita. Nofoaga ia o falemai faaitumalo o la e moomia ona faatele. Faatele ia i Sataua, faapena foi ia Satupaitea, ia aemaise foi Fualalo. O la e la e manaia le tele o le falemai lea i Safotu, aua na fai lava e le itumalo. Pau le le manaoga la e i ai, e sa taua foi aseta, ia fai ni pupuni foi ia e va ai ia ia lea gasegase ma lea gasegase. A o le falemai o la e tele. Pau la le mea o toe avatu nisi moega fou e toe faaopoopo, aua la e i ai moega fou la e i ai. Manaia latou moega fou e le i leva tele ona avatu. O le tulaga la i mea ia e mananao ai nai aemaise lava ia tausisoifua, o latou potu foi ia o lea e i ai a latou fualaau, ia ma potu lea e fai ai latou galuega, e moomia ona ea malulu. Na molimauina ai foi e le asiasiga a le Afioga i le Minisita le moni o faasea o lo o tuuina mai e le gata o le mamalu o le atunuu, ae o fomai o lo o gafataulimaina galuega i falemai i Savaii i le le maua o vailaau ma fualaau i le tele o taimi, pe le lava foi pe a agai ane le mamalu o gasegase ma latou pepa talavai. Atoa ai ma le tulaga o le le lava o fomai, faatasi ai ma fale o lo o nonofo ai tausi soifua. Ua manaomia le toe faia vave i ai o se galuega. Faaleleia ia fale e alaala ma papaaao ai ia tausi soifua. O le e matua vaai lava au ia ma le faanoanoa, e le o lelei vaega ia. Ou te le alo ai atu o le laau. E le pe avea lou avea Minisita mea ou te puipui ai le Malo i mea ia. Leai, o le galuega lena a le Malo. A i ai ni faafitauli e tatau ona alo faatasi ma i latou o lo o moomia le faaleleiga, ma e sao lava le latou tatalo mai. E moomia ona fai nisi fale e tua i ai ia tausi soifua, aua a lelei tausi soifua, ia o le a faaitiitia foi galuega a nai fomai ia e galue i le ao ma le po, ao ma le po. Ua soo le motu tele i Salafai e le gata o le falemai i Tuasivi, o falemai faaitumalo, faapena foi le motu i Upolu i le asiasiga a le Afioga i le Minisita ma Faauluuluga o lana Matagaluega. Ua faamaonia mai e le Sui Komisina o le Matagaluega o Leoleo, le Ia Tauafamasaga Samuelu, se mataupu na tulai mai i le amataga o le vaiaso, i le maliu ai o se tamaitiiti e na o le 2 tausaga le matua, taua e le Ia Taua, na sipaka i le uaea e fafaga ai le telefone, ma e le i mafai ona faasaoina lona ola ina ua ave ane i le falemai. Na maliu ina o sipaka o le tamaitiiti e 2 tausaga, a, ia na sipaka i le uaea o le suesuega a leoleo lea e masalo mai ai o le uaea o le uaea fagamaa, a, o le telefoni. I ai a ia oo na le i le uaea. O ngā mea pei e numi le masani e tupu ai telefoni. Faamaonia mai foi e le Ia Taua, e le i oo atu suesuega a le Matagaluega i le tulaga pe le ono aafia ai nisi o matua i le Tulafono i le maliu ai o le la alo. Ae o lo o ave le faamuamua i le taimi nei i le suesuega pe faamaonia na sipaka moni le uaea na fafaga ai le telefoni. Na faamaonia mai foi e le Ia Taua o le faalavelave na tulai mai. O i le faaitu le i i Lefaga, a, o Lefaga. Ia o le fautuaga e tau lava ona vaai totoa i lenei vaitau, a, ona ua tele le telefoni, tele le fagamaa, ia ua masani lava le tatou atunuu na o le fafaga lava, ia tu ai lava, e mau ai lava 24 itula le fagamaa. A i ai la tamaiti, ia o tamaiti e fetolofi solo ma laiti e le malamalama i mea ia, e tau lava ona a tilotilo totoa le aiga ia ala i matua ma e matutua. Afai o lea ua i ai le mataupu faapea, ia e tatau ona toe tilotilo a faga latou telefoni, fafaga ni palaka e ai ni palaka maualuluga e le au ai tamaiti, a faapea e le seia a la e maualuluga, a, ina ia faasaoina ai se isi mea ua tupu mai le lumanai. Ma o lo o faaauau pea suesuega a le Matagaluega i le mataupu, ae o se toe fafagu lea mo i tatou uma, ia tautuana le saogalemu o tatou alo ma fanau i totonu lava o tatou maota ma laoa. O tala fou na, faamanuia tele le Atua i le faaiuga o le vaiaso. Faasoifua ia. Ua 2 minute tea nei le itula e 4, na ua mai atu tatou tala fou ma tala mai Samoa le toe faasalalauina o lea ua tatou oo mai i le polokalame mulimuli o le Ape Foe Faatini. Ia, o lea ua ma galue atu ma le Susuga Tufue. Ia, se i paia le itula e 5. Ia, lona uiga toe tasi le itula. Alofa e! Malo, tasi. Ia, oa mai oe le uso. Ia, manuia faafetai. Ua tuai ni tali lima. Ala le mea fai. Ua tafia oo lava le fale mafuta ma fanau ma le aiga. Ua le fia mafuta ia te au. Pea na pea atu o tagata ia o le malefoni. E amata ia o tagata ia e le masani i le malefoni. Ia e le masani latou i le 200 ma le 400. Ia tama le palu le atoa. Ia avatu la tau faaola mai le isi itu o le malae a o matou lea o le maila e te vaai e fua lava le malosi e pei foi la i le afiafi lenei. Taufetuli mai le taeao, e le ua ta feiloai nei i le afiafi. Ia malo le faamalosi, ia oa mai. Ia, manuia faafetai. Ia, o le aso mulimuli foi lenei o le tatou tautua o lenei vaiaso. Ia, na o le ta tatou pese nei le alu tatou talafoua le mau talanoa mai tua i o ma Afioga i le Pule mai. Po o le a le mea ua tupu ia Tasi. Atu le mai. Me o ana pese la ta pe ise mea o mafa ia te ia. Ia, e sao au mea na e mafaufau isi tagata. Ia. A faapea e te alu i se fale o se aiga e te alu atu pe la e pepe moli, a le faatoa ta le 6 po o le 7 i le afiafi, a, taimi lea le ki ai moli a aiga. Ia na oso loa le fesili lea ia oe, pe i se mea o tupu i se aiga lea. A la i ai uma ia taavale ma tagata. Ae latou foi la faapea pe o se taavale a se tagata la e te alu atu i le fale, o fea mai? La e tu i lalo o le laau, se laau. Po o le mea ua tu umi ai le taavale. Tusa la e te, pei o le upu foi lea Samoa o le taumate faamea taitai. Pei foi la o le afiafi nei. Ae le o le auga tau sileti ngai. Aua, se i tatala la le ta mataupu. Ah, ia. Na fesiligia au e tagata i ta, i ta tala ia masani na ou faia aoaoga. Ia, ia. Fai mai, Ae manaia foi ae fai se igoa o le lua polokalame lena i po o le lea e masani fai mai tala ae fai e oe aoaoga le ata o le taeao. Fai mai la, o le a se, la e faalogologo lava i lua tala, o le a se aoaoga e te, e te, e te manao e faaigoa ai lua tala na? Ou fai atu loa, tigaina le atigi. Tigaina le atigi. Ua ou le tago faauma, fai uma le gagana lea, a ua ou alu faapuupuu. Aua o lea ou te iloa e fai e le isi ae tigaina ai le isi. Ah, e fai. Aua o le taimi lava ta te vaai ai ua tino mai ia le tala, ia le toe faia loa, aua o la e vaai atu lea ua ola ai le tagata lea e faia aoaoga i ana aoaoga. Ae pei o le talanoaga lena lea fai mai, tala faatasi pe i se mea o tupu. Aua o la nei fesili pe aisea mai faalogo lea ina pese la e ta. Lo lelei lava la tou te faalogologo mai tua. O tagaloa ta atu pese. Pe i se mea o tupu le la mafutaga fai atu. Ae fai atu, ae faalogo nei i le pese la e ta, na uma loa ona moomooga i lapa mamoe ta loa. O le uiga, o moomooga, o mea sa tutupu, a ua le mafai ona toe faatino, ona ua ese le tagata la ua ua le card. A o aso ia o ia ia le card, e alu atu lava faatau lapa mamoe o a uma mea e manao i ai le taimi ua le mafai ona toe fai. Ae ma tasi lea auala e tatau ona e momoli ai lou aiga pe a faapea la e faalogologo mai le fale. Le mea i le Le mea i le fia ai. Ia, ma ese foi le faiga o si au, si au tauanau e manao lava ia, ia ae malo lava, malo foi le atunuu le faafofoga mai le tatou faasalalauga mai le Aso Gafua e oo mai lenei taimi. Ioe. Ia, o le polokalame lenei o le Ape Foe Faatini, ta faatini galuega o le vaiaso. O lea na tatou fai ma tatou faasalalauina ia le faasalalauga a le vaega lea o le Fuimu. E, e. A ou sau nei i le ua tea le 12 la e fai le latou tetee i le Oi, i tatou i Porirua. Ia, la e manaomia e nai tagata. E tusa e, e fa ia itu o le runabout. Ia ae laina ai ma latou laupapa ma Ae iloa ma latou aiga. Ia laina ma latou aiga. Ioe, faa la e tusi ai latou laupapa. Ia o le fiafia ia na ona faaee atu lava le pu o le taavale lea patipati le aualii. Oi, talofa. Ia sau loa faaee foi lau pu. Malo. Ia na. Aua la foi nai isi tatou tagata Samoa o lo o i ai. Ia, o le uiga o Niu Sila, ia, aemaise lava tatou o nuu lava ia na tau mai talifoeana lea e patino i ai. O le, aua o le, o le auaunaga lea a le Fuimu, o lea e restructure pe toe faatulaga. La la e afaina ai le 100+ o galuega. Ia lea la e oo lava i le Faamasinoga o Galuega o finau ai, manatua la a faa, a tupu nei la se mu tele ia. Ia. Ia loiga e valaau i Ausetalia ma nuu lata mai omai ni fuimu e fesoasoani. Ae sao lelei. Ia a le i ai, ia vaai la le e oo ai i galuega e le tatau ona maimau. Ia. O lea la maimau lava galuega ona o le a, taufai faasao tupe ma o po, tele iloa po o a mai se auala lea e taumafai le Malo e fai, po o ai e patino i ai. O le laki, o le tasi o le itula lea na alu ai le tetee a le fuimu. Ana faapea aso atoa, Ia, ta te alofa ai la i nai aiga foi lele lea e aafia i ni afi ma Ia, moni. Ma po ni falefaigaluega e mu, ia, tulaga faapena. Ioe, ia, o lea o le a tatou agai i le tau mafanafana e, ia, o lenei atunuu, e punitu uma fale le pei o tatou i Samoa e saoloto ai le savili i totonu a. Moi. Ia, o lona uiga e oo loa ina vevela, ia matua vevela lava totonu o fale. Ia faaeteete lelei tatou i lenei vaitau i afi ma mu. Ia, o lea o le a tatou agai atu foi. Aua e le gata o le fui mu, le faia galuega o le fuiga o fale pe a mu. A o isi foi galuega e le na o le fui mu. Sao. Ae tatou vaai e i ai loa se mea e tupu, e alu atu le tala i le fui mu, alu atu le ambulance a le falemai. Alu atu ma leoleo. Alu atu ma leoleo. Sao lelei. E ese foi le taua o galuega a nai nei tagata. E moi lelei. E le faigofie foi. Ia, sao lelei, tatau ona e fit, tatau ona e malosi. Ia, a faapea o lau sifi o le afiafi, e tatau ona e avanoa. Ia, ia. Ia, o tagata nei e le malolo i aso malolo o le Kerisimasi ma le tausaga fou e fai sifi. Sao lelei. A ona tupu ni afi, faataitaiga o Polilua, a tupu ni afi se lua pe tolu, ia e vaevae le aufaigaluega. Na, tonu. Sau Wellington e fesoasoani, sau ia i isi nuu ia i omai e fesoasoani. Ia, lena. Manaia, nai faamanatu o lenei afiafi. Ia, lena. La tatou o i se faafiafiaga i Vaifo e. Manaia, manaia. 9 minute tea nei le itula e 4. Faatalofa atu i suiga Mace Lino, ia Pali Sina, Alan Solomona, ia le tamaitai o Kefi, Afa mai o i Amerika. Manuia lava lenei afiafi, ia lea la avatu nei faafiafiaga. Thank. Faafiaga mai lava pea se le Tatiana ina ua 13 minute o tea nei le itula e 4. Manaia le vaega lea na amata nei ma le faafamalatu aua lea ua mo le siitaga o totogi o sitiseni foi lele apalaina o sitiseni. Ia, mo. Ia, o lea ua oo atu i le $560 ae sa 480. Ia lona uiga o le tausaga fou ua siisii agai i luga. Ah. So le 20 ma tupu tausaga faatoa toe sii lea. Ia, mo. Ia mo latou, pei o tatou Samoa e faapitoa tatou ia Niu Sila. Ia. O isi atunuu o le lalolagi e faatali 2 tausaga pe a maua lou nofo mau, lau nofo mau. Ia. Ia faatoa faataga lea ona apalai lau citizen. O, Niu, o Samoa, a maua nei lau nofo mau e apalai taeao. Ia. Pau la le mea e te ua nofoai le tagata ae... Ia. Pei o le eseesega o le nofo mau ma le citizen, o le tele ia o le eseesega. Ia. Ae i ai le mea e tutupu i soligatulafono, e mafai e le malosi o le Tulafono ona toe ave le tagata i Samoa pe a faapea o la e nofo mau. Ae a faapea o ituaiga solitulafono na o la ua e citizen, e leai, e, so le usaisaitia o le Tulafono Niu Sila, e leai se malosiaga e toe ave ese ai oe ma Samoa, ave i Samoa po o se isi atunuu, ona o lea ua avea oe ma tagatanuu Niu Sila. Pei o le taua lena. O le vave o le maua o le nofo mau fai loa Ioe, na maua lava fai loa. Ia lea la ua sii i luga le tau e pei ona faatulaga mai o tamaiti i lalo o 16 tausaga na e ua sii, tusa e 19% lea ua sii ai. Ia ma tatou tagata matutua na foi ua sii i luga. Ia, onosai e totogi. Ma le isi mea mo i latou foi lele na e mafau e pe fai ea pe le faia, e mafai ona e fealuai i tusifolau e lua. Ia. E i ai la tusifolau Samoa, ae i tusifolau la na e lua, e leai se masalosaloga ia te oe pe afai e te malaga i Samoa. Ae a e fealuai ma tusifolau ia e lua ae alu agai Amerika, Asia, Saetu totonu, ae. Ia, e mautinoa e masalosalo, o le a le mea ua e fealuai ma nei tusifolau e lua? Mea foi la na e taua ai le fai o le citizen i le taimi lenei. Ia, aua e tele faamanuiaga e maua e le tagata. Pei foi o tatou matua ia na citizen mai nei. Ia, ae vaai nei i ai i le tau sue avanoa o tagata e omai i Niu Sila i le polokalame a le Malo, a le o i Initia, e togafitiga faafomai. A o latou lau citizen Niu Sila ae nonofo i Samoa, na o le oso i le vaalele sau e agavaa uma i le tele o faamanuiaga i inei. Mea tau soifua maloloina ma isi vaega faapena. Ia o lena, taua le fai o le sitiseni. Ia mea foi lea, lelei le nofo e le i atunuu nei e leai ni moliaga foi e. Ea. E toe faaleaogaina ai le nofo mau. Ioe. Ah. E pei o le mea na fai atu pe le O au ia ua leva ona ou nofo mau. Ia ae ana ou le manao e fai lou sitiseni, e le fai lou sitiseni. Pei o le mea na tauanau atu au. E le mafai ona e oso fai lou sitiseni i Ausetalia aemaise Niu Sila. E le faapea e nofo mau i Niu Sila ae fia sitiseni i Ausetalia. Leai e fai muamua sitiseni i Niu Sila faamolemole. Mai o luga o le tatou YouTube ma le Facebook aemaise le tatou website. Le www.samoacapitalradio.co.nz. Na i ai uma a tatou polokalame ma tala fou o le vaiaso. Fai na e faalogologo pe te faitau i le tele o tatou news mo latou e le lelei ia le faalogo, ia mafai na e faitau mo latou e lelei, e le lelei le vaai ae lelei le faalogo, e mafai na e tago se isi o le fanau ki tala fou e te faalogologo ma faafofoga i ai. E iloa ai lea o mea o lo o tutupu i si tatou atunuu, ia aemaise o le lalolagi tele. Ia. O le a sou iloa aua o lea ua ou faalogo foi le isi vaega lea o le telefoni la mai ana nei le aoauli. Ia aua o lea ua fai ta fanau tulou lava le afiafi. E talafeagai le mea lea o le ua, ua, ua uma le galuega a matua matua ae toe omai toe tausi fanau fanau. O le a sau i le i le silafia? E te iloa o tasi. E, sa ou mafaufau faapea nai aso ia ina ua pei la ua sou i Samoa a. Ia. Tala ua fai nei fanau a ou tuafafine matutua. Ia. O lou mafaufau la faapea, fiafia nei la ia lou tina e tausi lau laiti. Soli, ae ua te fai mai lou tina, leai e tausi lava le fanau a tagata ia. A. Ia. O, o faapea, lea la ua faapea, e sao la, e sao la, ua leva tele na tausi faatautia la o, o tatou aiga i Samoa i aso ia, Ia. toe a 10 tamaiti. Mo, Tausi, tausi, tausi. Tausi uma. Ioe, lea la ua fai fanau fanau, o lota mafaufau lena i ai. Fiafia nei la lota tina ma lota tama e fai mai, oi leai, tausi lava le fanau o le tagata ia. A. Lea foi la i nei, Ia. Ia o talu ai lea e le i oo taua i le mea lea o le fai ni fanau a le fanau. Ia. A lea foi ta te mafaufau i ai, faapea, ta te le iloa po o le a la te faaiuga e fai i le taimi lena pe a oo i ai. A o le a sou manatu i ai? Ia, o le, o le, e faapena foi au. Ia, o lea ou te faatalitali i le taimi foi lele, po o le a, pe o le a le faamanuiaga a le Atua i fanau, ae moni a latou fanau. Ou te alu foi i le tala lena a lou tina. Ea. Ei! Tausi tamaitiiti a le tagata ia. Ioe, o la ua uma le matou taimi na tausi ai outou. Ioe, a la toe tausi atu foi ma tou fanau, o le a le mea la a fai? Ioe, a ua tou fia fai a taitoalua, ia, tausi le fanau a le tagata. Ioe, se vagana outou mananao ni tupe, faatoa tou fesili mai lea ia, ia maua. A. Ia, ae te iloa e tasi. Ia. Ae fua i aso ia o taumafai tatou fanau, e le faigofie le faasoaina o le taimi. Na tonu lava. Ae o lea la ua, a oo nei la le step lea o le fai fanau o le fanau, na omai le aumai matua, ae o ala, ua le, tusa e le o maua e latou le mea na tatou maua. O le tau fuafua le taimi e alu i mea Tau faasoasoa. le taimi, a, ia ma tupe. E, ona ou talanoa i se tasi o ulugalii matutua i Aukilani. Na matou feiloai i Samoa, ia, te la ua, matou te masani, matou masani i aso lava ia. Ma ia o maua lea ua nofo i le fale o tagata matutua, i la, la flat ea po o se la fale, le house. Fai atu, oi, oh, mai, se o le ma, ia faamatala loa lea. O le mea lea o le omai, aumai tamaiti ma te vaaia, a o e faigaluega, e uma le galuega, o i mea e fai ai le galuega, o i laka i taaloga, aua e fiafia e taalo le, o la tama teine ma lona toalua. E omai la ta le 10 le po, a lea na tuu tamaiti ia maua na o ese ma le fale i le 8 le taeao. Ia e le fiafia ai loa la au faapea, o lea la e oo i nai matua ia le lagona lea. O le a foi fia malolo. Vaai la le mea lea ua e maua ai. Lea ua amata ona e ote le i. Sa lou faataitai atu ia te oe la, ia, ia lau tala la fai. A lea? Faapea o oe o lou atalii matua. Lea ua la, lau fai lau uo Ia, la ua fai foi lua fanau mo le faataitaiga. A la ua lua mai nei mai ia maua ia, ia tamaiti. O lau tala fai atu ia ai. Ui, sole, a, ia o le a tausitausi foi, ia toe lau ai ma tamaiti e tausi. O le mea na oulua e fai. Ioe, tausi lua fanau. E le faapea na foai e le Atua tamaiti ia oulua ae lua mai foai mai ia maua e tausi e maua. Leai. Faalogo le Tusi Paia, faitau le Tusi Paia ma tatalo i aso uma ma faaaoga upu lea mai le Tusi Paia. Tuputupu ai lea. Ae tusa la o lau tali lea fai atu. Fai atu, Toeaina, tele le taimi o oe, tele le tupe le alu i le tausiga o lau fagafao, a lea fai atu tamaiti o au grandchildren ae te le manao e tausi. O tatou faauta la Samoa i le mea, ituaiga mea lea na ou fai atu ai. Ia, e i foi. Aumai la, o le a la sou manatu? Yeah. I le mataupu a lea ua avatu lou manatu. Se i oo i ai i le taimi lena, te ua fai atu la tatala ae sese, ia ua, ua le fai lava le tala i luga o le faataitaiga o le taimi nei, a, o le malosi lea, ia ua alu atu sao ia oe le. Te ua oo atu i lena taimi e le o toe tutusa le malosi. Ia, e maua ai loa lea o le mea lena, e le, a, e le, ae se i oo i le taimi lena pe aulia. O le matua e faatalitalitini lava fua i le mea lea. Tigaina lea tini, ia. O le, e i ai se isi e iloa faaaoga ia masini ia e tau o le defibrillator. O le masini lea e pipii, e pipii foi i le pamu penisini lea i lalo e faatei ai le fatu o le tagata. Oh. Lea foi e pipii i o i le Aotea Lagoon. E manaia foi ae fai i se isi tatou aoga i le faaaogaina o le masini lena, aua e le iloa lava mea e tutupu. Mea tupu pei mea o e tafafao. Ioe. Lea foi e pipii le isi masini i i le falesa le PIPC i Polilua. E manaia ia, aua e pei o le, e i ai le tagata na i se matafaga i Aukilani, ai la e sese le code, ai i se numera faalilolilo na avatu e le Saint John. Ia. Ia lea na taumafai ia si teine lea e faasao ai le ola o se tasi o tagata na ia i ina, ina ua unconscious, foi lea ua pei ua matapogia ea pe a, faint. Ia. Ia ae te i ua sese le code na avatu e faaaoga ai la le mea lena. Ia e le i manuia la taumafaiga mai ana sao le code se manuia ola. O le mea la lena faapea, manaia se isi o faalogologo mai e iloa faaaoga le masini lea, po o le a foi le faagaoiga o le code ma le upu faanilolilo lea e faasoa mai i se aso i tatou polokalame. Te iloa le vaega lea le fui mu ma le a. Lea e tatau ona malamalama i tulaga faapea. St John's ma vaega ia lea taavale falemai. Taavale falemai. Ou te iloa ua saoga ai latou i vaega ia. Na la. O lena e taua nei, manaia le faamanatu lena tasi i le Universite o Victoria. Ia. Ai fanau la ua lafo atu le email ua talia e le Universite. Ia tautuana e filifili au mataupu, ae le, ia, e fai mai faaaliga. E le faapea, mataulia e fou se mea e te le iloa fai. Ia. E oo lava i tamaiti papalagi ma isi tagata e fesootai atu le Universite e fesoasoani mai latou e filifili mataupu. Ia aua te nofoai te ua tutumu avanoa ia. Ia. E moni lava ua e lesitala loa ua talia oe, ia ae la e le i maua e latou au mataupu. E filifili ona logo lea o le, ia o le numera lea o le susuga faaaliga, E lelei le avatu i le taimi nei faamau ane ia ma outou matua e pe ai ni fesili, e leave le message pe tuu ai se, a, se tala i ai i luga o le telefoni o le 022 306 7075. 022 306 7075. O alofa mea nei a lau tagitagi atu nei lapa mamoe pe tatou se uso. So o le mea na lulu, o le mea lea ua toe selesele. O le kuka ana o le afiafi. Ia, pule lava le tagata ia i le faiga pe tau ai ni tamato ma ni faasupo ai. A o le tama lena o le afiafi. Mo le faala tipi faalaaumiumi lava o lau mamoe, tuu i totonu o le ulo, aniani fiu. Asu mai se le gao nga pito i luga. Asu uma. Se pe tusa pe asu pe kava e le fasitalo uma. E matou le gao na e tele tele aafiaga o le soifua maloloina o le tagata. Ae o le mea lea o le mamoe o le matua lololo lava. Taulia la a kiligi uma se le gao ae piko i luga. Ae matua manaia lava la. Ia o lau susuga ia e tele ai i se gao, ia e leai se mea o i ai. Ia, na. E a foi na mai le gao le tatalo i le Alii e aveese le gao. Ia lau kuka, ia tapena lelei se kuka, ia aua le aiga. Ah, o le afiafi. Afiafi o Aso Toonai lea na faamanatu foi nei le vaa lea o le a alu i Savaii. Ia, o le matua fia oo lava i Savaii i ituaiga taimi faapenei. Sao. A taimi la lea ua aulia le Aso Sa, lea o le a toe foufou mai le vaveao le Aso Sa. E ese la le aiga lea e nofo i Apia. Na tua fa atu lava. Aua, a faapea, pei ona ta talanoa ai, a e faanoi lelei e alu. Ia, e lelei. A faapea lea na, o nei le aso totogi foi lele ia saki e alu atu lava ma alu ai. Ae sau e leai se umu. E feoloolo la pe a sau ma se umu. A, ia, o le mea lena e tea ai le le fiafia o le tagata e le te nofo ai lou sau ma le umu. Ae a savalivali mai pe te sau e faigaluega le aso Gafua le manava e fuafua mai. Te vaai sau e utu lau tafa o le tagata le. A o le suiga fou la ua i Samoa tasi. O le a? Ua, mea o tala, o aso ia e nofo aoga ma nofo faigaluega tagata i Apia, Upolu. Taimi nei o tele o tagata ua fai latou fale rent. Faataitaiga, io i Apia, i Vaitele, o Siusega, e o sue ni fale e rent ai. Faataitaiga faapea o taua e omai i Savaii ia ma nai o tatei e toalua. O taua e faigaluega, ma nai a tei o taua e aoga. Toa mai loa sue se fale rent tatou te nofo ai, tatou nei toafa. Ia pe 250 i le vaiaso. Oh. Ia e fua la i ai le lava le totogi o oe le totogi. E ngā totogi, e ngā totogi whaalafa i tāla. E ngā tusi pepa 150 anga 100 tāla le pei. Ia lo inga pei, whatainga, lo inga pei uma e au ia le fale i vaiaso a. Ia e tuu lou totogi nā pe 75, totogi ai le paoa ma le vai, e leai se mea e fai. Ae inu loa le paipa. Te mana, te mana e te rere o totogi. Ia o le faataitaiga le mea lena na fai atu nei. Ia aua e le taitai mafai na totogi le range le totogi le alii lea. Ia $25, ia o le a le mea e mafai le $25 le vaiaso. O aso ia o aoga. La te nofonofo lava la i nai ou tausoga matutua na e pei o le matou fale lava la i le fale o lou aunty sa ou nofo ai. E potopoto atu ai la ia uo o au tausoga e faigaluega la security. E faapenei la afiafi vs fai le o atu tama ua uma galuega la a. Talanoaga la tama ma latou ua inu fagoa tama o faalogologo mai. Sole, sau pei o au la e fetunugai e le aualii e fai latu feau. Ia e fai atu, o au e $25 lea ou te i ai. Ia e oso mai le sini mai, sole, ia o lea la ua sili au $27 a. Tusa o le talanoaga e tama i latou pei o nofo faapea. Na matuai tele ia, e fiafia tama i sole. Manaia le matou siitaga lea ua i ai. E fia? $30 lea ua i ai. Itula atoa $30. Ua vaai la le leaga fai o totogi a i na aso. E sao lelei. Ia, na e fua la i ai le totogi o le vaiaso. Ia, matua le lava ia se mea. Na. O le matua, ia, talofa lenei taimi, talosia ua i ai se suiga pe a e fua la le taimi lea o le $10 sene lea na. Ailoga o toe i ai se falefaigaluega i Samoa o toe faia totogi foi lele ae tuu i totonu o le pepa, tamai pepa enaena foi lele totogi a, ae tufa atu. Ia le mea lea la ta te punou a ua tuai na oo mai le, ia ae le alu atu loa ma le loli e kili atu tusi. Ia o lena. Malo, malo siufofoga le mua, ia lea ua 27 minute o te le 4. Le foi se tatou tala puupuu lea e se lesona taua mo le agai. Mo le vaiaso. Ia, se i maea le tatou pese lea ona i le tatou valaau lea ua taumafai mai. Talofa le valaau. Malo le soifua. Talofa. Oi, ia la e faalogologo mai lava i le tatou. Ia, toe faaoo atu le tatou pese. Afai ua uma lelei lenei tausaga e te le i malaga i Samoa, aua la le popole, ua saunia nei e le Digicel se avanoa e te ono manumalo ai se pepa malaga i Samoa ma le $500 Amerika le tupe e te tafao ai. Na ona faaaoga lava le ClickX e lafo ai lau $500 Niu Sila po o le $500 Ausetalia pe sili atu foi i le My Cash o le Digicel. Le tou aiga i Samoa, ona maua lea o le avanoa i le sei i le aso muamua o Tesema ma le sei mulimuli i le aso 5 o Ianuari. E mafai foi ona e agavaa i le sei pe afai e lafo se top up $30 Niu Sila pe $30 Ausetalia pe sili atu foi i lou aiga i Samoa. E i ai aiaiga o lenei faapitoa. Seki a Digicel. Ua toe 27 minute ona ta lea o le 5, maea le tatou tautua i le itula e 5 i le afiafi nei. Malo. E i se isi na lua aoga i aso i le leai sana tusi ata tasi. Ioe. Fea lau ini tagata na? Australia. O la fai la galuega pe leai. Leai, ou te le o toe vaai atu lava le, ae pei o le tagata lena, sole. Ae matuai lelei ia. Lelei ia o le tusi ata, ae agavale la le tagata. Ioe, oe, sole. Le manaia o ata. Faapea taitai a faaauau lana, ia lana taleni, ia au te iloa ua le o toe faia. E sa. E a oe? Pei ia, ia, e foi nei tamaiti matua aoga lelei ia le tusi ata, ta te fiu e faataitai le mea ta te le lelei ai. Mea le tusi ata. Ah, na e faataitai ia le tusi ata. A te anga la, pau lava le ata, e se lou fiafia e tusi i aso la. O mea o vaa, vaa lau oloa. Ioe. I taimi o e aoga? Ia, taimi o te aoga tulaga lua. Ia, vai la lena iu ana e feluai. Ia, ae vaai au tago nei la e teuteu. Ah, au tago nei la e teuteu se vaa foi lele. Ia, o le fai poloka e vaa. Aua e tusi gofie. Aua e tusi gofie ia o le pe a tago e tusi se vaa foi lele. O le ata lau fiafia e tusi o tala itiiti o le ata o le pasi. Pasi lau papa foi ia tatou ai te mafaufau al pasi ma tusitusi i lalo. Ae manaia tele so. Ua ala ona fai atu le fesili. Ia. O nei le, o le, o le auction po o le tauofoga lea na faia i tele o ata ina faalauiloa i New York i le vaiaso lea na tea nei. Na faatau ai la, e i la, e i la le ata na ou talanoa atu ai analeila. O le ata la lea na tusi e le tagata i le 1940 e sau mai Mexico. 1940. Oh. po o le 85 tausaga talu ai pe a. Ui, ia, se mea faapena. O le tagata suafa ia Frida Kahlo, na faatau atu i le tau e 9.7 miliona tālā Niu Sila. Ae vaai le ata, ia, o le ata o le moega ma le tagata la e taoto ai i luga, ia, tele, matua e taofo foi ia, ia, pe lelei pe faaali atu e, a. Ae iloa po o le umi o le ata ma le tausaga. Ia, o pei o mea na e filifili e tagata, te iloa pe na e maua mai na le mea po o e ata, ia. Sole. Ia, o le ata lena. E fia le tau? E 90, ne tau nei atu ai, 90 ma tupu miliona tālā Niu Sila, 97. Ola. Ia, o le isi la ata lea, o le ata la lea la faamatala atu, le ata lea. Sorry. Mo latou lea mai moa mai. E mai le ata lea. Ui sole. E le tau o le ata lea, na faatau ai. E 410 419.1 miliona tālā Niu Sila. O le ata lena e 3 tausaga na tusia ai le ata lea na faailoa nei, o le tagata mai o i Austria na tusia e tautaua i aso na suafa ia Gustav Klimt. Ia, o ia na tusia le ata lea o le teine Iutaia. Ia, taimi na o le Holocaust, taimi na o le sauaina o nai tagata Iutaia i Europa. Ia, o le, o le, o le igoa la o le teine Iutaia lea, o Elizabeth Lederer, Lederer le fai. Ia, lea na tusi ai le tagata lea le ata. Sa, o le ata la na umia e le tagata Amerika, o le milionea. Ia, na maliu la se tamaloa i le tausaga nei, ia lea la ua faatau atu loa le ata. O le igoa o le tamaloa o Leonard O le la ua ia na toe faatauina le ata a le tamaloa. O lea la na fai le auction, ia, o lea la e se i taili atu po o ai na faatau, a, ae pei ua ala ona aumai i luga, ona lea e tatou te iloa e tele tagata Samoa e lelei a latou tusi ata. Ia, a lea ua omai nei atunuu pei o aso ia e le faaaogaina. A o le isi lea mea manaia, a faapea e i ai ni fanau e i ai ni latou matua o matua e lelei le tusi ata, a la e mafai ona tusi le ata. Tusi le ata ae faavaa faalelei, fai faalelei ae teu ai le fale. Sao lelei. A le teu ai le fale, ia, ona avane lea po o le fai meaalofa ai. Aua e taugata atu ata tusi ia nai lo ata pue. Ia. Ou te iloa a e vaai nei, masalo na ua e vaai i le isi teine lea ma sau mai o i Afelika lea e fealuai i Samoa i le taimi lenei. Taimi lenei. Na e vaai lea i lalo o le vai o le matou nuu na e te vaai atu i le tolotolo la e, Yeah, yeah, yeah. Ituaiga ata la faapena ae tusi. Ae tusi. O le matua, a la e leai ni paopao, ia ma ni taelega a tamaiti i le sami. A, tusi la le ata na faatele, faa-frame mai tuu totonu o le fale. Yeah. O, ka le matagofie. Sao. Te iloa e luitau ai foi le au tusi ata i faalogologo mai. E i ai tamaiti sa i Samoa, sa aoga i le aoga lea Leulumoega, Ia, tusi ata. ata. Ia, masalo ai o faalogologo mai i le taimi nei Aukilani. Fai latou pisinisi Aukilani. Oh. Ia, tusi ata foi ia ma... Faatau. Ia, faatau. Ai manaia tele. Latou te tusiina foi ata o mea ia o, o, o ki o aso fanau. Oi, ia, So o se aso fanau. E oo foi la i mo mea o teuina o luga o mo tuugamau. I, i. Oi, a tusi la e tama na ia ata. A o le taugata ia. Manaia ia, le ae, ae faatau lava e tagata, tatou Samoa. I, ai sa. Ua tele lava na faaaoga nei tamaiti ia sa aoga i le aoga tusiata lea i Leulumoega i mea ia. Ia, e, e, vai, e, e tatou lava ia, a. Ae alu nei faataitaiga o se meaalofa faapea o, o, o oe lea la e faamavae ma le galuega. Ia. Na e taumafai lea e sue se meaalofa e te fai meaalofa i le galuega. Na. Vaai la, mo tatou, e i ai isi elei e print mai le computer. Na mai loa lea faavaa ae faatau. E le o ni mea moi mea na. Moi. A o le taugata ia, ae vaai lava mea moi a la e tusi lava e le tagata Samoa, o le tagata Pasefika. Ia, tama lelei lava la na. Na, manaia. Mo ai foi ia tupe a nai, nai tagata. Ia, e toe ina, mo le tupe e toe faaila ai ma le taleni. Toe faaila ai ma le taleni. E pei e tatau foi le tagata faataitaiga o le pese, se saa uma le fatu pese ona manatu i le pese. Ia. O le failauga, se saa uma ona manatu i le lana lauga. Ia. Tusiata, o ona mafaufauga uma ia e tuu i luga o le ata. E na mai loa le vaai tatou i le iloa tusiata, o matua matautia o le manaia o le ata. Sao lelei. Pe fea le pese foi lele, o lou ata na ou teuina. Fea ua sasa ai e. E masani lava ona ou faalogologo pei o lau faamanatu lava lea, o a mea tutupu i le aiga, tuu i le aiga, o a mea tutupu i le galuega, tuu i le galuega. Pei foi la lea o le a manava galuega i le faaiuga o le vaiaso. Ta te nofo lava ma ota mafaufau faapea. O a mea la e tutupu i o le fale. Te ofo foi i le lua aiga. Te iloa la, na pue mai le isi a tatou paaga mai Aukilani i le vaiaso na tea nei. Ia, ia, ia. Na valaau mai lea fai mai, a le manaia foi o le finagalo, ia po o matamata mai si tama na vili mai. Fai mai, ae faafefea la pe a faapea o se itu lelei lea na tupu i le galuega, lea ua sii lou totogi. A, lea ua ou alu atu i o le galuega, lea fai mai le pule, ua sii lou totogi. Ituaiga tala la la e tatau ona ave i le, i le, i le fale. Yeah. Atu ia vaai, na tonu lava, o, a o le tulaga foi lele o mea sa tutupu vevesi i o le galuega, tuu i le galuega. A o tala fiafia na e te alu mo i o le tina o le aiga la e faatali mai. Na, na, na. O le mea foi lea ta te ofo ai, o le tele o mea tutupu i si lua aiga. A o le mea lea ou te ofo ai, ua e tau le mulimuli lau tala lea. Lea tele, tele ana e sau mai i le tatou ofisa. Aua la, e mafua ona ou sau mai i, ona o tagata ia e masani ona mamafuta, ua leva ona ola. Ua iloa foi auala e foia ai le faafitauli. E i le isi, ia, la avatu le tala e fai oe le aoaoga. E i le isi alii na e, ua e alu i le fale. E alu atu lava i le fale, o lana mea lea, e alu atu lava e le fiafia, ae fiu lona toalua, fai atu, e le mea mai. Fiu e tau faa, o le au sau i le fale, ou te manao a mea tupu i le galuega, tuu i le galuega. Ia ma taulia e le isi tagata, e fiu e aveese ma le mafaufau, a. Ia e fiu lava si tama lea e taumafai e aveese ma lona mafaufau, e fai lava le fefine. Se o le a le faasoa mai o taua o lona alii e faasoa po o a mea e fesoasoani atu foi au ia oe mai le ai. I le agai fua le tatou aiga i ia mea ou te mafaufau i ai, mea ou te le fiafia i le galuega. Ia, ae o le isi aso ua fiu lava le alii e onosai, na iu ua nofo ma faamatala i lona toalua mai se o le matou pule. Ae a mai? Toatele o matou pe toafa matou te talanoa i le tele o aso, so o se taimi lava matou te talanoa ai, tago togi mai le pule loa lea ia au. E le fiafia ai la le alii lea. Avatu le fefine. Ia o le a le mea ka fiafia mai? Ia, o ia ia, e le iloa ia po o le a le mafuaaga. E, o le pau le mea lea e faanoanoa ai, ona ia na uso faigaluega. Mai. Alu loa le pule fai mai, pule a tatou sole faaauau ai ia oe sole. A o oe e avatu le pule lea lea mai ia matou. O le a le aoaoga o le tala lea? O le aoaoga o le tala, faatau pulu lole po o pulu lole na e vasega. O le a le pulu na e masani na sau mo e fue? O le a? Pulu ulu. E le o iloa le pule. O le mamafa i si uso lea le vatu soo o le pule lole ia ia pe a latou talanoa. Ia, ia. Ae e faanoanoa ai foi le alii. Ia fai se fai ia le faatauvaa o le mea o le na o le pulu lole ana e avatu a la e le fiafia ia. Ia pei pei le uiga foi le mafuaa pea. O le a le mea e le fiafia ai si uso lea? Ae ia ita faapea o faataingo oe le tau faatoa mai le tala lea. Ia. O lau fautuaga lea ia oe. Alea. Faaaoga le paste ma le pulumu, se kua faigofie tele le tali o le faafitauli. O le isi aoaoga la e aumai, la e aumai, na la e aumai anei fue, i le aua na e tele au pulu. Alu le tagata ma ave lana pulu i le galuega. Ah! La tata te pese. La tata te pese. Manaia tele tala le tama lea. E sa o le saina manaia mata tama lea. Manaia mata tama. Oh, leaga tele mata tama. Musika o le afiafi ma le suiga ia Soa Felise Mikaele e toe 11 minute ona ta lea o le 5. Faatalofa atu suiga ia Ram Lemoa, mafuta mai i Aukilani i Niu Sila. Malo lava. Niu Sila le taute ia. E le o Aukilani i Samoa. E vaai le suesuega lea na faia e le vaega lea o le e vaaia ia le mataupu lea i le Sui Komesina o Leoleo lea ua faamavae, a, lea ua suesueina le. E i ai la ia tagata sinia o le Matagaluega o Leoleo, lea la ua sau nei le lea faatoa emo mai le news lea i luga o le Radio New Zealand. O le tagata sa galue o se leo, se tagata foi o se taitai i le vaega o leoleo o Niu Sila. Ua maua la lana galuega i na le Civil Aviation Authority, a lea ua faamavae. Lona uiga la ua iloa. Lea ua iloa, aua la ua i ai foi lona igoa i totonu o le lisi o tagata ia na taumafai e ufiufi ia le le mea lea na fai e le tagata lea o Max Skimming. Ia, ona o le agaga o le taitai lea ua uma atu ina ia avea le tagata lea ma Komesina. Ia, lea e sau ai ma le igoa la, o le igoa, o tasi la nei tagata lea e aofia i totonu. Pei o le lesona taua foi lea mo tatou, ai lava ni mea sese e fai e le tagata, aua le ufiufia e isi tagata. Aua e aafia atu ai fua ma oe, ma au. Ia lona uiga e le pau na o le lisi. Ioe. Toatele tagata sinia lea e i ai i totonu, lea la ua faamavae ma lea tagata ma lona tofiga, aua e 135 itulau o le lipoti lea. Ia la lea ua iloa e le tagata lea lea e i totonu lona igoa. Ai la le aafiaga o aiga a. Le aafiaga o aiga, ia, o iloa po o lena tagata e faamoemoe ai ia latou mea totogi ma, Ioe. ia le matua afaina. Mo, ta see mai nei tala o taaloga, lea ua faailoa mai ia le faatulagaga o au lakapi liki a le lalolagi. A. Ia. Le muamua Ausetalia i le itupa alii, lua ia Niu Sila, tolu Egelani, fa Samoa, lima Toga, lea sa lima Toga ae fa, a, sa fa Toga ae lima Samoa. Ia. Lea ua sau le lisi fou lea ua me'i mai Toga i lalo numera 5. E alu atu Samoa i luga o le numera 4. Ia ono Papua, fitu Fiti, valu ia Falani, iva Cook Islands, ia 10 Serbia, 11 Netherlands, ia Ukraine 12, Welese 13. Faasolo ai lea i lalo le lisi umi lena. O le itupa o tamaitai. Ia, o lea e muamua Ausetalia, lua Niu Sila, tolu Egelani, fa Falani, lima Samoa. O Samoa sa tulaga 12. Itupa o tamaitai, a o lea ua sau le faatulagaga ua tu lima. A matuai manaia. Ia, te masalo foi a taalo tatou ma le au Farani na e numera 4, tatou le faigata foi. O le mea sao o le tala lena. E oo ia Egelani i lou ia. E matuai lelei lava lo tatou au i le mea lea ua i ai. Ae fua la le tele o teine Samoa ia taalo ia le Kiwis. Ia. Ma isi lea taalo le au o le Jillaroos a? Ia, Australia. Australia. Ia, a omai uma la e fai le tatou au, ia, matua manaia. Ia, o le o taaloga ia le faaiuga o le vaiaso nei. Ia. O le aso, o le Aso Sa i le vaveao, i le 1 i le vaveao o le Aso Sa, o Georgia ma Iapani. 4 i le vaveao o le Aso Sa, Uruguay ma Romania. Taaloga lea o le Lakapi Iuni 15. Yeah. 5 i le vaveao o le Aso Sa, ia o Potukale ma Kanata. 5 foi i le vaveao o le Aso Sa, Spain ma Fiti. Yeah. Ia o le 7 i le taeao o le Aso Sa, ia Albania ma Greece. Ia see mai lea i le aso I le aso Gafua, ia, o le tai faatalitali mai tasi faamolemole se i see atu. Vaveao le aso Gafua le la sau. Ia, vaveao le aso Gafua. Ia. Ia, o le la taalo ai ia Tonga ma Sikotilani i le toe 20 i le 3 le vaveao. Egelani ma Argentina i le 10 minute teetee ai le 5 le vaveao. Ia. A lea se i tau saili atu la le taimi, oi lea la faaauau mai i le lisi lea. O le aso 23 lava o Novema lea ta te i ai, ia, o le 10 e tea ai le 4 le vaveao. Taalo ai Niu Sila ma Uelese, vaveao le Aso Sa. Oh, ia, ia. O le 6:20, taaloga manaia lava la lea. Toe 20 o le 7, Aialani ma Afelika i Saute. Oh. Le a le taimi o le taaloga lena? Toe 20 le 7. Oh, Taimi Niu Sila. Ia. Ia, o le tea o le 9, 10 e tea i le 9, o Chile ma Italia. O le taaloga lea na tua taalo i Samoa ma Italia. I. Ia, lea ua le au i ai Samoa, leaga lea na faiaina ia Chile. Ia. Ia, lea ua o Chile taaalo ma Italia. Ia, ma le taaloga la lena i le vaveao, i le taeao foi o Falani ma Ausetalia, i le 10 e tea i le 9 i le taeao. Ia. Taaloga uma na e le gata o le vaveao o le Aso Sa, ia, a o le vaveao o le Aso Gafua. Ia, ou te iloa, ia, o le taaloga mulimuli lava o le International Lakapi Iuni. Ia. Ia, o le vaiaso lea o le a taalo ai Afelika ma Uelese Aso Sa o le vaiaso lea ona uma ai loa lea malolo ia seia aulia foi le tausaga fou. Ae faagasolo la ia le taitoafitu. Ia, manaia. Ia, ua fetaui nei foi ma le tatou taimi, lea ua toe 6 minute ona ta lea o le 5. Ioe. E pau lava le fautuaga i te au nei le uso mo oe, ia, mataalia lelei ma... Le a le uiga o lau tala, mataalia? Le, pe a e fealuai i le auala, po o a lava fuafuaga e fai. Aua e le isi ituaiga mea na e, e i ai le isi alii maupaolo na e, e maupaolo i le isi aiga na. Ia. A i ai se mea e le fiafia e nofo ma tauai mai lea i le aiga. Te vaai la i le feei ma a a. Pe ai ua le, ua le lava ia le, pe fai se mea ai le aiga le maupaolo. Ae te uma onge leai ma se mea ai totoe. Ia vaai la i le feei tauai foi lele i ma. Ia aua le faia ni mea faapena pe a. Ia. Malo, ia lau talia foi ma lena fautuaga ua mai fue. Ia e ui lava ina e le o tupu, ia lau talia pea ma le agaga maulalo. Ai. Ia ae. Pau lava lea o se fautuaga ua e talia. Mo le taimi muamua. Faafetai foi ia te oe le uso, i le ta mafutaga o lenei vaiaso. Ioe, tele ma le oa ma le sosia, ia o vaega e tutufa mai ai ma ou talia. Ia o le mea foi lea ou te fiafia ou te sau. A, ta toalua ta galulue faatasi. Ona o le manaia o fautua. Mea lea mo le tagata ua ua foi mai. A. Samoa. Samoa, oi le toa. Aua le a. Aua le fefe. Ia, la fa mai. E se mea la tau faafetai mai ai. Malo tasi. Ia, malo foi. Ia, faafetai. Samoa, ua iu le tatou tautua o lenei aso ma lenei vaiaso. Momoli atu le faafetai tele lava. Tatou mafutaga mafanafana mai le aso Gafua seia paia mai lenei aso. Malo foi, faafetai le tatalo. Aemaise o lau faasoa faatamalii, ia, ma au vaega e masani ona tuu mai i luga o le Facebook, ia, tatou faasoa i ai i tatou polokalame. Ae ia manuia tele lava le agai atu i le faaiuga o le vaiaso, faamalulu atu foi, ia, ua sala foi se matou gagana, ia, e ala i le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu faamagalo so matou faaletonu. A ia manuia lava le agai atu i le faaiuga o le vaiaso, tatou toe feiloai i le aso Gafua o le vaiaso fou, ia, mai le Afioga i le Alii Pule ma le aufaigaluega a le Siufofoga o le Laumua i Wellingtone, faatofa faasoifua, ma ia faamanuia tele lava le Atua, faasoifua ia